Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жьҭаарамза 31 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит аминистррақәеи аҳәынҭқарратә еилакқәеи рнапхгаҩцәа рыҟаҵаразы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс афинансқәа рминистрс дҟарҵоуп Џьансыхә Нанба. Аԥсны ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Амиран Какалиа. Акурортқәеи атуризми рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс Автандил Гарцкиа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрс дҟаҵоуп Даур Кәырмазиа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрс Лев Кәыҵниа. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрс Ҭамаз Ҵахнакиа. Адемографиеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәреи рминистрс дҟаҵоуп Беслан Дбар. Аԥсны акультура аминистрс Эльвира Арсалиа. Аԥсны Жәлар Реизара ҭагалантәи асессиа раԥхьатәи аилатәара мҩаԥысит жьҭаарамза 31 рзы. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит атәанчаҩцәа хазы игоу ркатегориа иаҵанакуа ртәанчахәы ашьҭыхразы. Маӡалатәи абжьыҭара алҵшәақәа рыла Аԥсны арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩыс далхуп Фатима Кәыҵниаԥҳа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аԥсшьара мшқәа раан аус зуаз адепутатцәеи апарламент аппарат аусзуҩцәеи. Апарламент закәанла иазыԥҵәаз нанҳәамза азы аԥсшьара мшқәа ахган цәыббрамзахь. Аха иара усҟангьы адепутатцәа рыбжаҩыки аппарат аусзуҩцәеи ԥсшьара иҟан ҳәа узҳәом. Апрезидент иалхра аан аума, аинаугурациа аан аума, хыԥхьаӡара рацәала Аԥсныҟа иаауаз асасцәа ирԥылатәын, ирыцныҟәатәын, Аԥсны аиҳабыреи дареи реиԥыларақәа еиҿкаатәын, инаскьагатәын. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭқәа зегьы ирҿыз ҳдепутатцәа, аппарат аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба атәанчаҩцәа хазы игоу ркатегориа иаҵанакуа ртәанчахәы ашьҭыхразы ақәҵара апроект адепутатцәа ирыдигалеит. Предложенным проектом закона предусматривается увеличить размер пенсий следующим категориям пенсионеров. Это круглые сироты, инвалиды с детства и инвалиды советской армии при прохождении военной службы. Общее число граждан, которых коснётся изменение размера пенсии и чья пенсия будет увеличена в случае, если вы поддержите данную инициативу, составляет 2587 человек. В частности, увеличивается пенсия круглым сиротам с 3000 рублей до 4000 рублей, инвалидам до 16 лет с 2000 до 3000 рублей, инвалидам первой группы с 1500 до 3000 рублей, инвалидам второй группы с 1300 рублей до 2300 рублей, и инвалидам советской армии при прохождении военной службы первой группы с 1000 рублей до 4500, второй группы с 700 рублей до 4300 рублей и третьей группы с 500 рублей до 4200. Это то, что предложено. При рассмотрении на комитете в парламенте по инициативе парламентского комитета было предложено, чтобы инвалидам первой группы увеличивать пенсию не до 2500, а до 3000 рублей, то есть ещё больше повысить. И инвалидам второй группы с 1300 не до 2500 рублей. Данное предложение, которое поступило от комитета, мы также поддерживаем. Адепутатцәа азакәан апроект ианалацәажәа анаҩс, уи азы ақәҵара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа иназыҭҵо ашәахтә азы ареспублика азакәанԥҵара аԥсахра алагаларазы ақәҵара апроект дахцәажәеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иназыҭҵо ашәахтә азы алагалақәа рхыԥхьаӡара армаҷра, абизнес знапы алаку ауаа русура арманшәаларазы. Адепутатцәа апроект ахцәажәара рхы аладырхәт. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак иҳәеит иааидкыланы аиҭакрақәа адгылара шриҭо. Ари азакәан апроект адепутатцәа актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Анаҩс уи ахәҭаҷқәа аус рыдулара иалагоит. Адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит ашәахтәшәара асистема армариаразы азакәан апроект. Адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭарала Аԥсны арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩыс дҟарҵеит Фатима Кәыҵниаԥҳа. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа рылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаука-педагогикатә усуреи аквалификациа ҳаракы змоу аспециалистцәа разыҟаҵареи, иара убас шықәсы рацәала ламыс-цқьалатәи иусуреи рзы Урыстәыла аҳәынҭқарратә маҵзуреи аусбарҭеи ринститут адиректор Игорь Барцыц Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иусԥҟала аҳаҭыртә орден ианашьоуп. Игорь Барцыц Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә абжьгаҩ ахԥатәи икласс имоуп. Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҵарадырра ахырхарҭала Урыстәыла аиҳабыра рпремиа далауреатуп, иара убас афундаменталтә ҭҵаарақәа Урыстәылатәи рфонд аекспертс дыҟоуп. Аполитикатә наукақәа ракадемиа далахәылоуп, апрофессор, аиуристтә наукақәа рдоктор, Урыстәыла аҳәынҭқарратә усбарҭа аенциклопедиа аҭакзыԥхықәу аредактор Игорь Барцыц авторс дрымоуп 150 инареиҳаны анаукатә усумҭақәа. Аԥсны ихыркәшоуп 2019 шықәсазтәи атуристтә сезон. Уи аихшьаалақәа ааҟарҵеит ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡаррақәа ируаку, хыԥхьаӡа рацәала атуристцәа зҭаауа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы анапхгара. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы зегь реиҳа азҿлымҳара змоу Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа ируакуп. Есышықәса ари аԥсабара арҿиамҭа рыблала ирбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Ҳәарада, аԥхынра урҭ рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп, аха ҳазҭагылоу аамҭазгьы арахь иаауа аԥсшьаҩцәа маҷҩым. Аҳаԥы иҭалан избо акыр иаршанхоит, џьашьахәыс иркуеит аԥсабара иаԥнаҵаз алакә ҭыԥ. В пещеру мы попали первый раз, потрясены глобальностью её, даже не ожидали, что она настолько большая. Очень интересно и красиво. Мне тут очень нравится. Я не ожидала, что она такая большая будет. Интересно, конечно, впечатляет размеры. Ну, как бы, мы были в пещерах в Адыгее. Там она, конечно, чуть поменьше. Ну, классно. Почему? Я бы ещё раз вернулась, прошла бы путь, ничего страшного. Завораживает. Тут очень отлично, подсветка и очень интересно слушать экскурсовода. Адгьыл аҵаҿы иҟоу аԥсабара арҿиамҭа аҟынӡа атуристцәа адәыӷба инанагоит, анаҩс сааҭк иацны дара аекскурсиақәа рзымҩаԥыргоит. Ирзеиҭарҳәоит аҳаԥы аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала залцыԥхьаӡа ирызку аинформациа. Зал Апсны поражает воображение человека своими причудливыми формами натёчных образований в виде драпировок, занавесей, застывших водопадов, повисших в медленном движении медуз, которые создают гармонию форм и цвета. Аԥхын аамҭазы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы есыҽны аус ауеит, аха ахьшәашәарақәа ҟало ианалагалак, иара мчыбжьык ахь ԥшьынтә роуп аҭааҩцәа анаднакыло. Аҳаԥы шьақәгылоуп азалқәа жәба рыла, урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Акыр шықәса аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа иазгәарҭоит атуристцәа рыбжьара ишыҟоу изныкымкәа уи иаҭаахьоугьы. Зегь раҵкьысгьы иргәаԥхо аҵыхәтәантәи азал ауп Аԥсны ҳәа изышьҭоу, иара даараӡа иԥшӡоуп, убри даараӡа ргәы иаахәоит. Дара иџьашьаны иахәаԥшуеит, иҟоуп шьоукы избахьоу аҳаԥқәа, аха ари аҩыза иду аҳаԥы ахаан иҳамбацт зҳәогьы ыҟоуп. Ажьырныҳәа инаркны жьҭааранӡа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 254 464-ҩык рҟынӡа атуристцәа. Аҳаԥы адиректор Мирон Чалмаз иажәақәа рыла, егьырҭ ашықәсқәа ирыдкыланы ҵыԥхи сынтәеи рзы ари аҭыԥ иаҭаауа рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Сынтәатәила ҵыԥх аасҭа 1000 рыла еиҳа иҵоуп. Зыхәқьоу ҳәа абри апроблема мацарак акала иҟаӡам. Раԥхьаӡа сара убас сгәы иаанагоит, нас, ҳара ҳасасцәа, ҳара иаҳзаауа, Аԥсны иаҭааиуа Урыстәылаа роуп еиҳараӡак, Урыстәылантәи, нас, аԥара рацәаны измоу ицоит егьырҭ аҳәынҭқарқәа рышҟа, инфраструктурақәа, аԥсшьарҭа услугақәа, авозможностьқәа еиҳа ихырацәоу. Ҳа ҳахь иаауа хәыҷык малла умак, нас, аԥара рацәаны измам роуп ҳа ҳҿы иаауа. Объём выполненных работ 110 миллион ҟаҵоуп макьана, нас иҵегь иацлоит уи ашықәс анҵәамҭанӡа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр, иара иоуп 1961 шықәсазы иара зыԥшааз. Аҭааҩцәа рзы аҳаԥы аусура иалагеит 1975 шықәса рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ахәаԥшцәа ирыднагалеит Евгени Шварц ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль ҿыц «Аҳәынҭқар ҟьантаз». Уи аԥхьарбара мҩаԥысит жьҭаара 30-31 рзы Аԥсуа драматә театр асценаҿы. Кыр шықәса раԥхьа аԥсуа сценаҿы иқәыргылаз акомедиа азнеишьа ҿыц азылыӡбеит Урыстәылатәи арежиссиор Наталиа Николаева. Ахәаԥшцәа рыдкылашьеи аспектакль амҩаԥысшьеи еиҭалҳәоит аԥхьарбара актәи амш иаҭааз ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Азал аҿы алашара ыцәоит, асценахь ицәырҵуеит актиорцәа, иалагоит аспектакль. Аҳәахьча Генрихи аҳәынҭқар ԥҳәызба Генриеттеи рыбзиабара иазку асцена ала иаатуеит ақәыргыламҭа. Аҳәахьча ироль наигӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор Бадра Ҷантуриа, аҳәынҭқар ԥҳәызба лхаҿсахьа Лана Гергиаԥҳа. Бзиара ббааит, аҳәынҭқар ԥҳәызба. Иԥҳа илаҭәам арԥыс дихәаԥшит ҳәа ԥхьаӡаны Генриетта лаб иԥҳа аҳәынҭқар диҭарц иӡбоит. Ирацәахоит уи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәагьы. Аҳәынҭқар ԥҳәызба лаб иӡбамҭа даҿагылоит, уи лроль назыгӡо Лана Гергиаԥҳа кыр ҵхи-мши дамырцәеит, дамыртәеит ақәыргыламҭа. Лхы аус адылулон лфырԥҳәызба лхаҿсахьа аарԥшразы. Раԥхьаӡа акәны хымԥада исцәыцәгьан, нас уи есымша ус иҟоуп, раԥхьаӡа иануго, ианурҭо ахаҿсахьа, иубар алшоит даҽакала. Иҟалоит усгьы иубоит, ииашаны иубоит, аха асцена уанықәлалак, анагӡашьа уадаҩхоит. Арежиссиор аус удиулоит, ара актиорцәагьы иуцхраауеит, Софа Харитоновна уамак ала дсыцхраауан, сгәы шьҭылхуан. Аспектакль аҿы ирацәан узырлахҿыхуаз асценақәа. Актиор Дауҭ Шамба иакәзар инаигӡоз аԥҳәыс лроль ааӡаҩ лхаҿсахьа даҽакы иаламҩашьо ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Уи дырҵабыргуан рнапеинҟьабжьқәеи рыччабжьи. Аспектакль аҩбатәи ахәҭаҿы дцәырҵуеит аҳәынҭқар ԥҳәызба лаб дзиҭоз аҳәынҭқаргьы. Аҳәынҭқар иаҳҭны ауаа реизыҟазаашьақәа ирызку асценақәа ахәаԥшҩы дархәыцуан. Араҟа иубарҭоуп аԥсҭазаараҿы лассы-лассы ишуԥыло еиԥш, аҳҭныуаа рхатә гәаанагара рымамкәа ишыҟоу. Ура! Ҳәа еилышәкаау? Ура! Аҵыхәтәаны аҳәынҭқар ицәамаҭәа ишәӡамкәа ицәырҵра аспектакль илеитмотив хаданы иамоуп. Аҳәынҭқар ихаҭа идыруан дшыҟьантазыз, икәша-мыкәша иҟаз аҳҭныуааи аминистрцәеи ракәзар, урҭгьы ус шакәыз рдыруан, аха иҟоу шыҟоуҵәҟьа аҳәара рзыгәаӷьуамызт, рыҽдыргаӡон, уи назымхакәа, аҳәынҭқар ишәҵатәы шыԥшӡаз агәра идыргон. Иара иакәзар, ирҳәоз рыциҳәон, аҿа гәыбзыӷра, амҵақьақьара, агьангьашра ныҟәызгоз аҳҭныуаа рҵыхәтәа ԥиҵәоит, иҟоу шыҟоу гәаҭаны аиашара иазхьазырԥшуа ахәыҷы. Аҳәынҭқар ихаҿсахьа назыгӡоз Аслан Анқәаб аспектакль ахшыҩҵак ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара ус имариамызт ҳәа азгәеиҭоит. Азнеишьа даара иуадаҩын, избан акәзар, аҳ даҳны даҳамызт, егьысгьы абри ихымҩаԥгашьақәа, иаарԥшрақәа иуаажәлар дшырхыччоз, еиликаауан дара зегьы ҩбара рыланы ишизыҟаз азыҳәан. Аҵыхәтәантәигьы ихы аус изымҩаԥигазгьы уи ауп. Абри зегьы ахәаԥшҩы иҟынӡа инаганы еиликаартә еиԥш, ҩынтәны ахәмарра хаҿсахьак аҟны иуадаҩуп даараӡа, хымԥада. Ихадоу ароль анагӡаҩ ҩ-уск идызгьы арежиссиор лҿаԥхьа иқәгылаз адҵа еиҳагьы иуадаҩын. Адекорациа, амузыка, алашара уҳәа, аспектакль иацу ақәамаҵамақәа зегьы лылаԥш рхызар акәын арежиссиор Наталиа Николаева. Лара ари ақәыргыламҭаҿы асахьаҭыхҩы иусгьы налыгӡон. В этот раз такой эксперимент был. Я попробовала быть художником-постановщиком и художником по костюмам и режиссёром. Мне очень сильно помог Гарри, художник. Без его рук мы бы ничего не сделали, ни по одному вопросу. Помогали очень хорошо профессионалы в ателье, которые исполняли. Ну, в общем, в целом, по свету художник замечательный, изумительный. Хореографа мы пригласили очень талантливого. Поэтому всё. Когда есть команда, всё получается. Иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи арежиссиор уажәааигәа аҿар ртеатр аҿы ишықәлыргылахьаз Шекспир иҩымҭала аспектакль «Амҷ ахлыбжьарагьы». Убри аҟнытә актиортә гәыԥи лареи реимадараҿы ауадаҩрақәа цәырымҵит. Аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» аҿы ацәанырра ҟәымшәышәқәа рминистр ихаҿсахьа назыгӡо Ахра Кәарҷиа изгьы ари аус ицура ԥышәа бзиахеит, ирольгьы уажәаԥхьа имаз иреиԥшмызт. Ас еиԥш иҟаз ароль насмыгӡацызт атеатр аҟны аус зуеижьҭеи. Нас иара ахырхарҭақәа рацәаны иамоуп. Ган рацәала ухы иаурхәар ауеит, иара актиор ихаҭа изыҳәан ироль бзиоуп ҳәа исзыцыԥхьаӡар сылшоит, сгәы иахәеит иахьсырҭаз ус еиԥш иҟаз ароль, избанзар иарбан хырхарҭазаалакгьы ухала гәоуҭартә еиԥш уҟоуп, иулшо-иулымшо. Исылшо-исылымшо атәы сара ахәшьара сзаҭаӡом, сгәы иаанагоит. Ахәаԥшцәа игәарҭап ҳәа, егьыс ирылукаартә, ирылыскаартә иоуп абри ахаҿсахьа абри исоуз, исыхәмарқәаз рҟынтәи. Аспектакль аҿы ашәҵатәқәа, адекорациақәа, амузыка, акәашара, актиорцәа рыхәмаршьа гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Дара иазгәарҭон апиеса ишьҭнахуа азҵаарақәа зегьы актуалра шрымоу. Ҳагьыччеит, ҳагьырхәыцит, избанзар иарбанзаалак аҳәынҭқар ашьақәыргылашьа иҽеим, ихыбгалоит, иахьакәым икылнагоит. Аҿар ртеатр ирыдысныҳәалоит иахьатәи апремиера, шьахәлаҵәҟьа имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Итәаз зегьы-зегьы агәахәара ду рнаҭеит. Даараӡа исгәаԥхеит, даара џьшьархәын, ҳаччеит ҳазхара. Еиҳараӡак исгәаԥхеит, ианкаҳауаз иалаԥсны даара џьшьархәын. Аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» арбара мҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Ахԥатәи апремиератә қәыргылара шәаҭаарц шәылшоит аԥҵара 4 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа асценарист, апоет Тонино Гуерра идраматә ҩымҭа иалху ақәыргыламҭа «Берег неба» иаарласны Аԥсуа театр атәыла анҭыҵтәи ахәаԥшцәа иднарбараны иҟоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Владикавкази Нальчики ақалақьқәа рҟны имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи атеатралтә фестиваль аҿы ақәгыларазы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Урҭ руак далахәын ҳкорреспондент Нала Чхьынџьериаԥҳа. Ирацәоуп апиеса «Берег неба» иаҵоу амаӡақәа. Зны ауаа ччоит, даҽазны махәҿала аус руеит, ирылоуп абзиабара, зны-зынлагьы игәырҩоит. Ахҭыс мҩаԥысуеит ақалақь иацәыхароу қыҭак аҿы. Уаҟа инхо-инҵуа абыргцәа рымацара роуп. 20-тәи ашәышықәсазы, аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь ауп ахҭысқәа рыҿиара ианалаго. Абасала иаабац ауаа рыԥсҭазаара мҩасуеит ацивилизациа иацәыхараны. Бан, анкьа ҳанқәыԥшқәаз еиԥш, ҳаҳтәы иҳаргап Укрышьгьы! Владикавкази Нальчики рысценақәа рҟны Аԥсуа театр ақәгылара аҿынӡа мышқәак роуп иаанхаз. Уи аамҭа мгакәа атеатр атруппа аҽазыҟаҵарақәа рылагахьеит. Ақәыргыламҭа ацыԥҵәахацыԥхьаӡа арежиссиор Валери Ақаҩба актиорцәа абжьгарақәа риҭоит. Иаҳа абжьы ныҵакны иахьҳәатәу, мамзаргьы актиорцәа ашәа рҽақәыршәаны асцена аҟынтәи рықәҵра уҳәа ахәаԥшҩы илаԥш иҵамшәо, акәамаҵамақәа акырӡа дрыцклаԥшуеит арежиссиор. Аспектакль ахы еиҳа-еиҳа ахьчара ианалаго, амч алшара анаиуа, убысҟан иазхиоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәы ишыжәбо, ҳнеиааиуеит, макьана ҳнеиааиуеит. Иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь игәаҳҭап. Иахьынӡалшо, гәаартыла ауадаҩрақәа ҳнарывс-аарывс акәымкәа, ҳхы иаҳархәоит аԥырнагылақәа риааира. Жәларбжьаратәи атеатралтә фестиваль ахь Аԥсуа театр злабеиоу аспектакль хатәрақәа рыла ицәырҵхьеит. Сынтәа атеатр уи ашҟа ианаԥхьаха, иӡбан Валери Ақаҩба режиссиорс дызмоу ақәыргыламҭа «Берег неба» аҳәаа нҭыҵтәи ахәаԥшцәа дырбара. Ҳтәылаҿы ари ақәыргыламҭа знык-ҩынтә роуп ахәаԥшцәа иахьырбахьоу, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи аанкылан, аха сынтәа еиҭа анапы адыркит. Рҽырыԥсахит актиорцәа, аҽеиҭанакит адекорациа. Усҟантәи атруппа иалахәыз актиор Сергеи Габниа иахьагьы ари ақәыргыламҭаҿ дыҟоуп. Уажәы аҩбатәи ашьақәыргылара, уи раԥхьатәи ақәыргылара уажәтәи зынӡа идукыло иҟаӡам, избанзар, усҟан даҽакала, даҽа хәыцрак, даҽа дунеик ала дызнеит, уажә иахьатәи ҳаамҭа аҟны, нас ари иаанарԥшуеит абри ҳара аибашьра иаҳхаагаз ахҭысқәа, қыҭак аҟны, қыҭак ҿырԥшыгас иганы, убри ала иааԥшуп ауаа рҭагылазаашьа, рхәыцшьа. Арежиссиор ақәыргылаҩгьы абарҭқәа зегьы рыда дазхәыцын, афилософиа аганахьала дазнеит. Ари философиатә спектакльуп. Аԥсуа драматә театр аԥҵарамза 4 рзы Владикавказ имҩаԥысраны иҟоу «Сцена без границ» захьӡу афестиваль аҿы иқәгылараны иҟоуп. Анаҩс аԥҵара 22 рзы Нальчик «Южная сцена» захьӡу жәларбжьаратәи атеатралтә фестиваль аҟны. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥҵарамза 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ашьхарахь асы ауеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.